amene ayimira chipani DPP kuphatikizanso president kapena kuti presidential candidate amene adzayimire chipani cha DPP mchaka cha mawa 2025. Convention imeneyi tinakasankha Professor Arthur Peter Mutharika kuti akhalenso presidential candidate komanso ngati presidential bearer wathu chaka cha mawa masankho a 2025. Ku DPP tinasankha Professor Arthur Peter Mutharika convention kuti akhalenso president wa chaka cha mawa komanso kuti alamulire dziko lino pa zifukwa zitatu zokha. Number 1, Amalawi tidapanga chibwana pofuna kuyesera utsogoleri. Atabwera chakwera kudzatinamiza muno Malawi potengera kuti ndi mbusa angasithe dziko lino. Amalawi adapusitsa tinaphonya ndikukasankha chakwera kutaya Professor Arthur Peter Mutharika. Pachifukwa chimenechi ife tinena Amalawi unena kuti yayi ife ngati chipani cha DPP ndi bwino tisankhenso Professor Arthur Peter Mutharika kuti atimirenso chaka cha mawa ndi cholinga choti apitirize ntchito zimene anaziyamba zimene sanamalize iyayi. Monga mukudziwa kuti mu nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika azimayi azibambo tonse timavala zovala zoyera chifukwa sopo analotsika mtengo. Anyamata ndikukumbukira ogulitsa magalimoto Professor Arthur Peter Mutharika anayankhula atapita kunga kunena kuti anyamata ake kuno akugulitsa magalimoto ngati nthochi chifukwa nena kuti forex inalipena paliponse ndipo simavuta. Koma tikaona boma la chakwera atalowa mboma atanamiza china chilichonse chasokonekera, si choncho? Chifukwa chinanso chimene asankhira Professor Arthur Peter Mutharika convention ndife yonena kuti fertilizer nthawi ija anali pa 17,500 koma only chaka chimodzi ya chakwera fertilizer anafika pa 80,000 pa 100,000. Koma ngati mukukumbukira iwo achakwera ankanama kuti fertilizer yo kotenga madzi wako ndipo adzatsitsa adzamuyika pa mtengo wa 4,500. Na ngati ugula fertilizer 4,500 zifukwa zimenezi ife DPP tinakhala pansi tinakakamiza dad kuti ayimire chifukwa yonena kuti adadi ali ndi experience yoyendetsa dziko lino la Malawi. Chifukwa chimene tikufuna adadi kuti ayimirenso chaka cha mawa, adadi ali ndi experience yoyendetsa dziko lino. Alipo anthu ambiri amene afuna president koma tisamangenso ma mistake onena kuti tiyese tikufuna munthu amene amadziwa kuyendetsa kale dziko lino amene ali Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa china chimene asankhira Professor Arthur Peter Mutharika chonena kuti mwaona misewu imene amangidwa muno mtauneti anayamba dadi pa interchange area 18 kumanga misewu ya mwamba inayotisa pansi. 2019 maplani onse imene mukuona misewu ili mtauni muno anayamba na dadi. IMCP anapangira nkhaza dadi kwayambisa mademo kwayenda boma chifukwa yona kachakwera ankaona ngati kuti atsekula misewu ndi iwowo. Koma ndikufuna tsikimizira chakwera unena kuti misonkhano imene
adadi atsakula lokha chaka chamawa. DPP oye! Mwanga mukudziwa akuluakulu kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika ndi president yekhayo amene amakonda chinyamata muno Malawi, amene amalimbikitsa ntchito za chinyamata muno Malawi. Profesa Arthur Peter Mutharika ndi yekhayo amene analimbikitsa kumanga ma technical colleges muno Malawi kuti achinyamata tiphunzire ntchito za manja kuti tizidalira patokha. Koma abwera a MCP adanama achakwera kuti adzapereka ntchito 1 million. Alemba ntchito 1 million wake achotsa anthu ntchito zambirimbiri, siyoncho? Kodi kunakhala kuti achakwera Malawi zinthu zikuyenda bweza ana akuthapita ku Israeli? Koma ifere kuno Malawi umphawi mavuto achuluka ndi chifukwa Malawi ambiri achinyamata akupita ku Israeli. Kodi nthawi ya adadi alipo achinyamata adathawako? Achinyamata ambiri sanathawe nthawi ya adadi chifukwa adadiyo anapangira mapulani achinyamata kuti achinyamatawo akhala zidalira paokha. Boma la Chakwera likulephera kupanga zokuti anyamata athandizike. DPP oye! Ine pano Malawi mukundiona muli pano anthu achisapo. Komanso Malawi amene mukuona pa Times. Ndine chitsanzo kuti DPP motsogoza ndi Profesa Arthur Peter Mutharika amakonda achinyamata. Kwa nthawi yoyamba Profesa Arthur Peter Mutharika komanso chipani cha DPP kupanga promote anyamata ku chipani cha DPP. Mwandiona ine pano ndine vice president wa chinyamata ku DPP. Nanga ndikapeza kwinako achakwera MCP ndi boma lawo samakonda anthu akulilongwe iyayi. Samakonda anthu akulilongwe amanama kwambiri. Achakwera panopo boma linolo akuyendesana anthu akudowa. Achimwendo dowa, Kolini Zamba dowa, Samukawale dowa. Amene akuoneka kuti iwowo ndi madolo a boma lino. Kodi zonse ndizoona? Moti akuluakulu mukunduza tonsefe tizemulidwa ndi achimwendo? Ziwezi mukavomera inuyo? DPP oye! Lilongwe ayikana. Alipo anyamata amene agwira ntchito kuthandiza achakwera. Mpaka pano boma likupita ili olomisa sanaone. Achakwera ndi munthu wankhanza. Mulamu wawe lobinilowe mulamu wawo anachotsa unduna pa nkhani yopusa enieni. Amene ndi munthu odalira. DPP oye! Ndimafuna ndikambeko pang'ono nkhaniso ya masankho. Anthu ife tikuyenera kuti tikalembetse eti. Ngati tifuna kuti Profesa Arthur Peter Mutharika tikuyenera kuti tikalembetse mkaundula wa meki komanso NRB. Tinapita ku koti kukadandaula kuti anthu sakulembetsa moyenelera. Koti linagamula kunena kuti pamene pali ameki pazikhalanso NRB pompo adzimanga legisa side by side. Koma zimenezo sizinachitike, sichoncho? Akunama NRB. Komanso kudandaulanso mashini asysmatic. Mashini ameneyo akuti ndi amene afuna abere mavoti, siyoncho? Ndimafuna ndikusali mawawa. Zitani achakwera chaka chamawa kuchoka mboma. DPP oye! Tayesa zonse safuna kupanga eti. Koma Profesa ndi president yekhayo amene odekha muno Malawi. MCP anakapanga matemu kupempha kuti achotse Jeni Ansa. Sanachotse Jeni Ansa. Jeni Ansa anamuchotsa. DPP oye!
pano anthu akudandaula za Anabelo Ntalimanja kuti ndi mwana wa Tembo, akukwanika kunchotsa, akufuna chilungamo. Koma ife pano ndifuna ndikusani kunena kuti kumwamba Mulungu ndi wamkulu kwambiri, amene akudziwa amene amala kuvulalira. Ife chaka chamawa motsogozedwa ndi Mulungu ndikudziwa kuti Mulunguyo atolowetsa mboma. DPP woye! Mulungu anemba olepherako. DPP woye! Mulungu anemba olepherako. Ine ndikunena kuti Mulungu atilowetsa ife mboma chaka chamawa, ndipo Profesa Arthur apita Muthalika akhalanso president wa chipani cha DPP chaka chamawa. DPP woye! DPP woye! Ifeyo talephera siyoncho, koma tikufuna Profesa Arthur apita Muthalika akhalenso mboma siyoncho. Ndiye adadi akuonera mandikuona undileme message yalusa akuona umwakweza m'manja iya chakweza ndi manja mwamba tata akuonera. DPP woye! Ndiye ndikufuna adadi atsikilizire kuti chaka chamawa navotera. Adadi navotera. Avotera adadi. Adadi akuonera akwefena adadi aonera adadi aonera adadi. DPP woye! Somo yachikulu kwambiri kuti ground lonse imene tikuonera mpaka uko lodzaza anthu osachoka iyayi kumwamba kulemekezeke. DPP woye! Komano muzonse ife tidalendani kuti tidalendani kodi? Tidalendani kodi? Ndi Mulungu chaka chamawa tiwinaso chaka chamawa siyoncho. Ndiye ndikufuna adadi adziwe kuti anthu DPP ndife anthu opa Mulungu siyoncho. Tikweze manja mwamba komanso ndifuna andike nyimbo imodzi ya uzimu tingoyimba nyimbo imeneyo tonena zinthu zinazo msonkhano lutseke. DPP woye! A DJ ngati mulipo apa ndikufuna kundika nyimbo imodzi yero dipiri imene amanena kuti mzimu woyera utsike pano. DPP woye! Tayika nyimbo imeneyo mzimu woyera. DPP woye! Kodi ambuye amanama? Tiyange mwamphamvuko. Ambuye amanama? Kodi mukundiwuza kuti chakwera ndi Mulungu wankulu ndi ndani? Ndiye chakwera akuliye ndi m'busa koma Mulungu ndi chakwera wankulu ndi ndani? Zimene pangapa zimukundiwuza Mulungu afa za chakwera afa za ife. Chaka chamawa chakwera tikamvoteranso tivotera adadi. DPP woye! Ndimo amenewa tafika pa DPP woye! Ndimo amenewa tafika pa mtelo pa msonkhano wathu. Ambuye alemekezeke zikomo kwambiri zikomo. Zikomo. 1 2
DJ zikomo apa tithokoze kwambiri kulankhula kwa vice president athu apa ndiye pamapeto pa msonkhano wathu kuno kwa Chisapo amene ndimakupatsirani kuongolera zonse ndine Grace Tenile Kapute, deputy regional governor chigawo chino chapakati. Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri. Tiwapemphe aja opemphera aja. Emo ndi mmene msonkhano wa chipani cha DPP Central Region wathera kuno. Ndi almost 20 minutes past the hour of 6. Kathe, waona bwanji so? Tisanafike munatichezeka enda agangata. Yes. Msonkhano namba mochedwa tu. Bwanji tinachitika ndishani? Msonkhano namba mochedwa. Pepani kupepese. Komano anthu fenani ndi wiso stop. Timazungula mtauni monsemo. Mwina mulazinga za moto pupupupu mukuzifokozo. Anthu amene wandamena ngena ndi chilima. Komano apa ngaliganizo chojana TPP. Ndamafuna anthu aonetse kutunda Malawi kuti anthu amene wabwera ku TPP. Ndanatiya sangopita kusonkhano koma tizunguleka tani muno. Ndichifaka nabwera mochedwa. Koma consentment ako ndithuna ligula pasati masewera yani. Ndi uthenga wanji umene munabweretsera wanthu kuno? Uthenga ngwa simple. Anthu akuvutika muno Malawi. IMCP motsokonera chakwera. Adawanamiza Malawi kunena kuti awavotelewo zinthu zasintha. Adaadza kula fertilizer mantango 4500 pamene pano fertilizer 100,000. Adaziya katatu sanje katatu. Anthu azapesa ntchito sizikupezeka. Ndende madzawo sonena kuti adapanga mistake Malawi. Ndi bwina bweso kwa Professor Arthur Mthalika kuti awavote chaka chamawa. Komanso dakalembetsenso. Mwayamba misonkhano imeneyi ku chigawo chino chapakati taona munapita kwa Ngona, munali ku Mchinji. Mukwanitsa ndithu mpaka nokafika chaka chamawa mwayamba ndi mphamvu mukwanitsa to keep the momentum. Kafe ndinakuuza ngalokumbukira. Komanso abanda adakumbukiranso ku convention. Kunena kuti ine dzina kana Afrika ngata ndine maona ngati mwana wasine mwana. Ndine mwana kudzaka. Ndinozunguza? Sina uzunguza yayi. Koma ndimaganiza kwambiri. Ndifuna kusema jino mundipasese. Komanso kama mandipesesa chinthu ichi. MCP boma lapita. Ndiyakafuso ndikwanisa ndinapasonkhano kasonkhana kwa convention tabikaso mangona unaona anthu ake ndimabwereramo tapeso ku Mchinji chimozimozi anayesa pa pansunde kuika letu bloko koma ndapita komwe kwa makasonkhano ndikubwerako apanso tapanganso Central Region ino ndiogawana ine ndine mchewa wakati ndiwatu ku Central Region wakudetsa ndifuna tigawane achewawo agawe ena apita ku DPP ena apite ku MCP. Ndetuone kuti amake ndi mphamvu ndi ndani achakwera mchoko Central Region ine ngati vice president ya DPP ndimayo Central Region ndifuna ndikuone kuti pakati pa achakwerawo ndipo malawo ndine nyamanamo ina gangata amene aoneka mphamvu ndi ndani koma lokha muona kale mphamvu zimene ndinazo ineyo msisamasewera kuti MCP sangakwanitse msonkhano ngati pene maona lokha mbuye opanda bano pana chilichonse ineyo ndi mashini ineyo chakwera iyayiso yayi situdziwa ayayi amene ngamope malamu ndatati Professor Arthur Mthalika ndamene amakwanisa pende mangena apazi yekhayo. Amalawi akavotere DPP pa September chaka chamawa chifukwa chani? Abanda mukudziwa abanda kunena kuti ndikubweza ni mbuyo munali ndi achakwera munkapanga meeting my interviews munafusa nena kuti kodi achakwera mukunena kuti fertilizer mudzakusa ndiko 4500 ndipo agreement ndinana nkhonena kuti enzonadi chifanena kuti kokosa fertilizer amadziwako okuseferezawo amadziwa ndazasina zinthu koma zonena kuti achakwera akangofuna ngona mizama Malawi nchokera kule mampando azabe ndalama amabera apamu azanamize anthu kuphedwa mosatetezeka ndiye nthawi ya DPP kuna chitetezo chakudya chinali posepose anthu amapeza ndalama forex inalipo muno Malawi ndiye zifukwa zokwana anthu avote DPP zimenezo zawanda. Mukachoka pano mulowera kuti tipita kunkhwata kota wiki yamayo mweyi sandeli kubwera tipita kunkhwata kota sandeli kubwera mukaona anthu akubwera mmene chikhamu mmene akubwereramo zikupatsani kulimbika mtima kota ndiye mphamvu zimenezo samangali yese zimenezi yayi amangokhawo amene ali ndi mphamvu za Mulungu amene akusokhozwa ndi Mulungu ndi amene amakosa zimenezi. Kodi inu ndi ngopemphera? Ine pemphera mutho ndione ngati gangana amene ndionera inuyo koma ndimakuona ndi banja mmatho ndiona mwina ngati ozunguza mangonena apapo koma sinozunguza yayi.
Yes. anthu koma Brian mwina asanapita Gangata kunja kwa mayankhula dzulo lonse anthu amatifunsa akapanga msonkhano pa UNICEF ground kwa chisapo bwalo limene lija ndilofunika president achipani osati Gangata wachepa amati simungadzadzitse bwalo ali bwalo lija sakadzadzitsa achepa Inuyo ndinena kuti ndimayankhula marama kuti munthu ndimatha nthawi zonse ndimayankhula marama ukonveshona kusasonena kuti ndi bwina iye ndimatha ndibwaso maonera kuti ngati ndona musipi pakali pano ndama zabadya angotengera ndama zawozo asamare chifukwa cha chama ndedza amanga boma lisabaka defend boma ifeti kutenga TPP chakachamawa anthu amene akadzira pamo ndikuonesa mkwiyo amene kuna kuti wo boma romana la musipi mwaona kunena kuti anthu adzadza apapa kuti manga sapoti ndithudi mawu anu omaliza kwa anthu aku Central Region masupporters a chipani cha DPP ndi wotani pamene tikumaliza our live broadcast madzulo ano mawanga ndasimponena kuti apitirizo sala chipani cha DPP yadzuka Central Region tayidzutsa simene nali nthawi yonse panopa mukutha kuona kuti anthu akubwera mastructures onse adzutsa chipani cha DPP komanso nkone kuti anthu asanaloleze nkhani za security yayi ife tikugwira ntchito mosokozedwa ndipo anthu adzibwera mu misonkhano anu mosaopa kalikonse ndataonani panopa abanda akuganidani pakali pano nthawi yanji pakali pano nthawi yanga pano ndi 28 minutes past 6 tupaka msonkhano molemba mtima palibe sakati gundagunde yayi fe boma lapita muve mawangawo Brian lero 10 November lero 10 November lero 10 November wandi Brian kafe maulidi mulembe musuke klipe imeneyi boma la musipi lapita ine ndikulumbira ine ampa mawanga mwagwire ndikulumbira ine ampa boma la musipi lapita ife boma latenga mundipetsetse mawanga ndiopsa kwambiri simayankhula zinosatheka wandosabla abanda ndimayankhula zimene ndikudziwa zizichitika boma la musipi lapita ndimasasinamize so yayi I know what I'm doing, we know what I'm doing zosakumangazo kali pasipati machine akunama sizitheka zimene zonso yayi china chiliyonse imakhala ndi nthawi ndi malire ake akumangazo zikhala ndi nthawi yothera therayo pama arathereso aita thokoza Gangata tikuthokozeni kwambiri bambo Gangata zikomo kwambiri pameneponso ndiye menemo ndimene tachezera ndi bambo Alfred Gangata mawu anu omaliza Catherine amayankhula Gangata kunena kuti pano kwada koma anthu akanali pano iwo sanachoke pano zimene zonso ndimanena ndekha tili mgalimoto muja kuti misonkhano ya ndale makaseka fika nthawi ino ya kampeni Brian misonkhano mafunika kuchitika msangasanga anthu achoke pamalopo chifukwa nthawi zambiri pamatha kuchitika